Fia e Talofa mau whalofa atu isi o tātou wātu nuu i le ni fo i tu lao le tai au. Ia me se fo i ole ni asa fōu ma le ni tai au fōu. Ia ole ni fo i asa whareile le whai unga ole ni fo i viaso. Ia e fia i tu nā tuai ia le lima Talofa. Ia ma le Talofa atu le tātou wātu nuu. Ma lori soi fo manuia ma le langi mamaa. Ia ai lei alulo foi ia pe whampenau whanga solo por kalame a le tātou wala leo ia me se foi o leo nanga a lau tu e pile si ufonga o Samoa ia e tātou te tomua lava mea ia e le tātou tapa au sini le langi ia pe whapena foi o le tātou whawhtaia le alofa tu noa le tua o no lo na alofa whai pea mo i tātou sauninga lotu le nitai au e o le sauniam tāpinaina ea e le sunga i le whawhiangainga ia Reverend Maunga Motu ea wafui le upu fola e tu umtawina ai tātou ea a o se whi au tāua ea a wale ni a sufareile ea maona tauna manga uma o si mea whawhunganga le tunu o le tātou tāpo inga ea i le tua mole nei foi a tai au o le a sufareile. Ora tātou tāpua i le tua, si o tātou tāro. Mātou te whātonga mamate pēr, a ngāanga pa iai, i rau whapa ianga, ma rau whamunuianga mo i mātou tai tō tasi. A o mātou whaasifo atu, e whawhetai alo orofa. Ma whātou ese o mātou se se, ma tu ina atu nisi o mātou mana. A fio mai, ma ta nia mai la mātou tāro. O le sua wharawo Iesu ārai la mātou tāro nei. Amen. Tātou pese ua saunia. Let Samoa ua o mawai, o le aso fo nei, o na mea alofa lea, ia e tau si a lelei, na o e lelei ai, lelei aso
si whaitau mo le aso no. O le tu se o profeta Isaia mta o poe ono si furu mo le lua. O te whaitau ina mo le whai upu mua mua. E whaangata i le lima. No whionga pa ia aro tātou tua. O te le whaaro longo au wao Siona. O te le mapu foi au wao Yerusalema. Se ia aru watu la nami o tonu e pei o se mea pupulam. Ma lona o la tanga e pei o le sulu o mumu. E wā ainu ese i lau ami o tonu. Ma tupu umana tau te wā ai lau manu. E i ngō foi oi le ngō fou. E ta ua mai le fufonga o le ri. E whai oe ma pale ma tango fie i le ao le ri. Ma pūro o le tupu i le alofi lima o lo tua. E leto e ta ua oe o lafo ina. E leto e ta ua foi lo lo ele o tu fua. Ai pita i ngō oe o ia te ia lo fia fia. E i ngō foi lo lo ele o le no fotani. Au wae fia fia le li ia te oe. E no fotani foi lo lo ele. Au wae pei o le taure lea ua whaia vā i le taupou. Wha pēra u tamatane o na whaia vā ia te oe. E pei o na fia fia foi o le fitoa no fotani. Ina nā wā. E wha pēra fo na fia fia o loa tua. Ia te oe. Wha muri o mele ngango le tua na whiongo whaitawina o le ni asu. Tu mau pēra na sua whavi inga e whaava vau. Amen. O le au tuo le e foi aso e pēna iai tu si whaitau aso. I ngoa o le wha moe moe ma fola folanga. I ngoa o le wha moe moe ma fola folanga. The names of hope and promise. O lo wha pupu ina lava le mta upuru nei o lo wha pēr mai. O le ingoa fau o Siona. O le ingoa fau o Siona. Science new name. Mana ia le ingoa fau o le nuu o le tua. O le a whaia lava i lona tua. A wā o lea foi manu maro mai i ta whianga. Ua pale mai o ia i le ami o tonu. Ma le ora tanga. Wā o whaia ina Israelu. E le to e foi ai. Na wā o mai ma le loto fia fia. Ua ui mai foi le ala fau. Ua wha lau le leia i le tua. E sāwa vali eira na whanau. O le ala e le isa valia mō mua nisi. Le ala o teu i le tua ngō nai o na tangata. O leo whai mai. E whai oe mapale. Mātango fie i le ao le ri. Ma pūro o le tupu i le rofi lima o lo tua. Mea mātango fie na e teu ai le nuu. Rona nuu pa ia. Aua ua. Ia sa auni e whai ngoa ia te ia. O le tane fau. Ia marifto anofo tane fau. O le a fia fia. Aua ua. Ma nava mai le polonga. Ai ea i le whai aina. Ma le mawhana whana. O le ola tanga mai le tua. O i ngona Samoa e. O lo e sapi e foi. O e lava. O le tamatane. Ua whai poipo ma le tua. Ia whapena whona tātou fia fia. E whapuro wina i tātou i le puro o le ola tanga. E whai foi oe. Ma whire mu. I to tonu o loro welele. O le ngō fau. O le mano si fau. Ma le mana vanga fau. Ua ma nawa i le atua i lona nu o Israel. O se fia fianga na whatupu marosi. Ina ua e mai li tā whianga a siona nu. I tātou whapea i ono whai. I amatanga o le tātou whainga mananga o le nitau sanga.
Ia tātou ua pēmaro tātou mauti noa. Ua tuina i le tua le ola tanga i o tātou runga. Tātou te fia tu mauai. Amen. Tātou tāro. Le tua tu tasi pa iai, le tua le tamā, ma le alo, ma le nganga sa. Mātou te whawhetia pēr le alofa. Le whātua o ia o lau fio. Ai maise o lou whawhanga ina pēo Samoa. I lou lao aipa ia i le areto le ola. Pei whona iai ni asu. I ngoa e au mai mo Israel. O le ola tanga. Maise whaora tanga o e tuina. Whapale nai le tuaima whaea nai. E hala lava i lo olo whatuno. Ua whapena ina whoena e whisoa swani mai i a Samoa. Ua e au mai pere fia ma le ori lo lotu. A o mātou iai la mātou savaringa a mata. O lo o mātanga o fia pēr mea uma. I lau tau singa mana mo i mātou uma. Le ai se mea o whare tonu le tua i lau puipuinga. Whawhitai tere le tua no mātou tama. Me uma na whaatino fo i nei asu. Whawhitai i lo o lofa. Manau whiso soan. Mātou te taro i whapena ona e teita ina pēra mātou whenga maranga. I nei tau sanga e pēna a mata ina ina manuia. Tātou e tū mau pēa. Se ia whae uina fo i nei tau sanga i lo o lofa. Maro wangare nei. Pangarawa mātou te whātou ese pēa ma whamau ralo. Te le teimi mātou te whata malai. I le vi inga tā pena mo rau fio. Whamangaro mai si o mātou o tunu. Whamangaro mai o mātou te itai whare maro. Whare kare sia. Tonu o nuu ma ainga. Mai si whonai o mātou usua maro. Whamangaro whatasi. I mātou ilo olo whatuno. O ai o iai whanoanoanga. Whamaisi ma whamawhana whanatu lo ngang. Tā pena e rau o whiona e mātou whana uma. Au wā o sauri fo i ae o leo toi mau. Tonu o latu whare o whamanuia. Pui ro latu. Wola tu tupu ai. Ina i latu wola ma mata tau i lau o fio le tuore tama. Whamanuia fo i lau whengana wenga nei a TV ma tu i pi. E a latu ai pēa lau tara le leiso se tuni manu o Samoa mai o whanongonongo ma mau mai. Whamanuia i latu. Mauro latu mara rosi. Whamaoni o latu tiute. Ia mātou te tāro rawa ia. Era rawa le suafo i e sure ni whao. Tu mau mātou runga o marawa. Le manuio o ile tuore te mane alo ma le nganga sa. Nei whawa vau rau. Amen. Whaafonga le tātou wantu no oile, tātou tāpua inga i le tua, ea ile ni fo i tai au. Ea peona sauni am tāpena ina lana au auna le sunga i le whaafenga inga ia Reverend Maunga Motu. Whailau tusi e kāne si so whaatasi. Ea o whaafonga fo i le langi, ea i le tātou taulanga osi, ma le tātou taulanga whaafetai. Ea ua fo i le nei fo i aso i ono tiu te mauna ngā duenga. Ea me se ai o si o tātou atunu o Samoa, ma lei fo mai ai whanunga le lei. O le ni fo i tai au. E a whai le upufola o le tua e whai mawhatu e pa ui se le lege tupu maola to o matau i nai fo i le tāntu wola wha le whantu tua e a me se fo i e a o a ai mawhina ngalo si u tātou tunu e a wā
so tātou manuia ia i le langi o loo whapena ona tātou sa ili ai ia i lalo langi nei. Pamanuia le tua le usunga le whawhengainga ia ambise foi o le ngā luenga le tua i au tupupuina ia le tō whapaia ia whafolo foi le soifo ma le ola ma le malosi ua le vai malima i o le ngā luenga le tua. Me inga o le tua e whapena ona te ulunga tuai le tātou tāpo inga i le tua mo le ni fo i tai au. E pe ona ia le vi inga o loa lofa siri na valea ma le ekale sia whapotutonga Amerika Samoa mai i pangopango. Te ulunga tuai le tātou tāpo inga ea i le tua.
Talofa
mātou le puni ala vaa, mātou te fia e whalongolongo i le 2AP. 2AP, siufonga o Samoa, na mua i malai le pueina o whatu fatunga o pese Samoa, a tufunga whatu pese ale atunu. Whaafofonga i le 2AP, i lunga o le 5 wha o amo, wha mo tasi o fitu tesi male wha mo iwa tasi tesi male tasi. Fia o folofa mfa talofa tu foi ia le ni vaenga o le tai ao i le tautua le nei ale au nanga ale lua api le siu fonga o Samoa ia pe ona mai atuai ia vi ingo le tua ia na tawalunga tuai le tantu tampo inga ia o walu tantu tua sisi le ese ia mai mese ai o lona lofa fai pea mo i tantou le nei ua maleifu mai ai whanunga le leisio tantu wan tunu ia ma sa ta oto le po na po i to fanga ia ma malolo ia sa fa pena foi ona tomate le ete ia pe ta tu te uria mai nei a sofo ia pe tai ia ole lofa muti vale ma le lofa fai pe ole tua ele nei mo te tai saunga le mu mai ai lo o to so i fu ala le lei ia ai lo maua ia le lofa male anga le lei ole tua mo i ta to we fi ai ia e fa malom fa tano fa tuai lu tato wa tunu i te tai so se fa tu fai taulanga ma te tai e kalesia ia wale nei tai au i la o tau foi tiute la o tau foi ngā luenga ia o le titalo fa no manu wan tu lumo le tua ia le fo longa Samoa wa foi le nei tau sanga le nei wa tato o lia mai le aso tolu se fulu le nei o le nei masina le nei o Januari le wai masina o le nei tau sanga lua fe lua se fulu wono ia me se ai e o tolu se fulu aso ia i tu tonu le nei tu sanga fa malon fa talo fa tuai malo fo i te talo ia o na tutofio le tua fa talo fa tu fo i luta tu watu nu i o na taitai ia le tan fa tonu le finga malo Samoa ia me se ai o le fionga i le amo malu le malo Samoa malana masiofo ia amo malu o sul fono sui tofia fionga le taitai o le malo le fionga il palemia le malu le kapeneta ia le fionga le fong fitalai ma sui fong fitalai sui mamalu uma o le fono au fai tūna fono si o tātou wā tunu ia me se foi ia o le fionga i le whamasino sili le peresitene ia ma le tātou ofisa ia ma le mamalu i fionga i whamasino ia o le whamasino ngā Samoa ma lor soi fo manuia i tupu matamali fale polu mwhai launga ia me se foi fale tua matausi ia me se ai ia o tupu langa lano vaoa ma le whanawiti ia ma lor soi fo manuia si o tātou wa tunu a matamai lava i ona hao si pa i ona hiu ia me se ai ia o i tu taulangi ia ma i tu titele o whalupe ina o si o tātou wa tunu ma lor soi fo manuia ma le langi mama e ui lava ina winga lo wale tau ia e whawhitai le tua ia ua tātou wa ulia mai le whai unga o le nei vai aso ia i tiute o ngā luenga whaiwa foi sa fe ngai ai ma se tātou atu no ia ala lia ma volunga i pea le vi inga o le tua malo lava le soi fo manuia pe foi ona matalia ile au nanga masani ale tātou wala leo le si fonga o le atu no po kalame masani o le tai o le Talofa lava Samoa ia fa malo atu i se tātou atu no i le nei tai au pe fa le nafa to ama wa mai tātou fa se le launga ia a me se yo tātou pa anga masani ia i Samonei me se foi nei tātou a inga le mafuta mai moa fa fofonga mai foi le tātou por kalame ia moli mai foi la tu lo fa anga mala tu fa manuianga ia i le nei tai au i nei tātou a inga i Samonei ia malo se foi manuia ia le mamalu foi nei tātou a inga mai atu no mau le fa to atu ai tau nu i se tātou atu no pe fa to malanga mai foi ia tai au manuia Talofa lava ma lore soi fo manuia ile nei fo ia so fo ia ma le nei tai au fo ia le lofa ma le anga le o le tua
e ape au na masini ai e ai le leita au e por kala me fanga so solo la vaia ale tatu wala leo fa fonga fo le tatu tunu i talo le tau e wale ne yaso a me se fo yo le tau mo le atu to elau e talo fo ni ma lor so fo man wi to ke lau wa mai o tou ya vi ia la vole tu au le o tatu le mai so fo le nei ya so for regle a fa fonga le tatu tunu i tatu talo le tau e wa fo e ya fo fuanga fa ta to to fo fuanga fa ta tia e o le nei fo ia so for regle Tolo tau mo vai nga umma o Samoa whamawina le official va ai tau i tulai a whalalima i le tai au nei a se whareile tolu sifulu i anuari lua awhia lua sefulu wono. Winga le tau se vaenga whaatupula ia o wheta ia inga o se vili matimunga o loo a ngai malia mai ilunga o Samoa ma o au matimunga e a fia ai le atunu inisi o teimi. Fautuanga ma lapta inga mo timunga mafolo whamalusia pea mo lau whanua umma o Samoa. Lapta inga mololonga o lo whamalusia pea mo vai tafe mano whanga mo lalo e a fia ngofie. Fautuanga o se vili malolosi o lo whamalusia pea mo Samoa atoa. Talo tau mo upolu vaenga matu i sifo falfapia manono sa e sauti sifo alipata sa fata si umu malefanga mo le so e to ulu vavasolo ai i timu e mamafa inisi o vaenga se vili fata tau fapia na wila mafai titili. Talo tau mo se vai sa e motu i sa e sale longa sale aula matu i sifo a vawa sau fale alupo. Saute palauli lata mane yafu mo le so e to ulu vavasolo ai ma mafa inisi o teimi, ma nisi o vaenga, sa vili whātau tau whapea nei wila ma whai titili. Talo tau mo o ngā sami, ma ngāti whale o Samoa whamawina le tūlai a whale lima le tau neo le asa whareile, tolu sifuru i anu wabi lua whelua se fulu ono, se i au lia le vailuanga o le poana nei. Wingo le tau au sa vili o le laito e la Sorry o le winga o le tau au sa vili o le laitonga, sa vili mai saute i sisifo, a ngai le lai sa vili mai sisifo, o loo a fia ai o ngā sami o Samoa. Fautuanga ma lapta inga fautuanga mo o ngā sami o loo whamalusia pea mo o ngā sami uma o Samoa. Se vainga inga te whale mo o ngā sami matu mo le so le aangi le lai, sa vili mai sisifo lua se fulu i le tolu se fulu kilomita le itula, o ngalu mauma e lua tesi malelima i le tolu mita nona mawanulunga. Ngā te whale ma o ngā sami saute mo le so le aangi le laitonga, sa vini mai saute i sisifo, lua se fulu lima i le tolu se fulu kilomita le itula, o ngalu mauma e lua tesi malelima i le tolu mita lona mawanulunga. Se vainga i le tala o le tai o le teimi le nei o lo sua tutu i le tai, le sua tutu i mai le tai le itula iva minute te elitu lai lima. E le fuafuanga le ape ele le tai le luasu maltasi minute te elitu lai se fulutasi le tai au nei. O na toi sua tu i leo le tai le luasu malvalu minute te elitu lai le lima i le afiafi. O na toi pe ele leo le tai ia i le iva minute te elitu lai se fulu male lua i le vailuanga le poana nei. Talo fantu toke lau i le nei vaenga o le tai ao le tala le nei mo le talo le tau mo le atu to elau tau nia le official va ai tau e le itu lai ono i le tai au nei a se whareile tolu sifulu i anuari lua whelua sefulu ono. Lapta inga mo sa vili malolosi o loo whaamarusia pia i lunga o ngā sami o le atu to elau ma ua whaamarusia nei mo lau whanua uma o le atu nuu. Winga o le tau o se vaenga pe au mama o le ea whaatasia i au matimunga o loo a fia i pea le atu to elau. Wainga i le tau mo to elau se i au lia na vailuanga o le poana nei, mo lau whanua ma o ngā sami, o sa vili mai matu i sisifo e tolu se fulu i le 5 kilomita le itu la. O sa vili whatau tau e tusa ma le 5 kilomita le itu la ina isi o teimi. O le sami e sou wha solo i na matuasi isi e ti munga ma e mamafa ina isi o teimi, whapea nei wila mawhai titili e iai. Wainga i ona tua atu o le a malosi sa vili ma o le a whaawau pea ti munga whapea wila
mawhaititili. Morning district forecast for Samoa issued by Samoa Meteorological Services at 5:30 a.m. Friday 30th of January 2026. Situation and active convergence. Zone lines low moving near Samoa with associated clouds and showers affecting the group at times. Advisory and warning. Heavy rain warning remains in force for all land areas of Samoa. Flood warnings remains in force for all major rivers and low-lying vulnerable areas. Wind advisory remains in force for all of Samoa. An update for Upolu for today: north-northwest Falefa'apia Manono, east-southeast Alipata Safata Siumu and Lefanga for today. Isolated showers, heavy falls in some areas, gusty winds and a few thunderstorms. For Savai east northeast Sale Longa Sale Aula northwest Vawa South Fale Alupo South Palauli Lanta Neafu. For today, isolated showers, heavy falls in some areas, gusty winds and a few thunderstorms. Morning marine forecast for Samoa issued on Friday 30th of January 2026 at 5:30 a.m. valid until midnight tonight. Situation: a southwest to westerly wind flows prevails over Samoa's marine waters. Advisory and warning. Marine advisory remain in force for all marine waters. Northern marine waters for today: wind direction westerly wind 25 to 30 km per hour, waves of 2.5 to 3 meters. Southern marine waters, wind direction southwesterly wind 25 to 30 km per hour, wind velocity, waves and swells of 2.5 to 3 meters. Today's tide times for Abia, Friday 30th of January 2026. High tide was today morning 9 minutes past 5. Low tide will 21 minutes past 11 in the morning. High tide will be 28 minutes past 5 p.m. afternoon. And low tide will be tonight midnight 9 minutes past 12 midnight. Morning forecast for Tokelau issued by the Samoa Meteorological Division at 6 a.m. Friday 30th of January 2026. A strong wind warning remains in force for Tokelau waters and land areas. Situation: a trough of low pressure with associated clouds and remain continues to affect Tokelau. Forecast to midnight tonight for Tokelau. Overland areas and waters, northwesterly wind of 20 to 25 knots, gusty to 30 knots at times. Rough to very rough seas. Occasional rain, heavy at times and few thunderstorms. Further outlook: strong winds remains in thunderstorms continuing. And that is your update for your weather forecast for Samoa and Tokelau issued by the Samoa Meteorological Division this morning. Ia o se talalanta maile na o le tātou talo le tau pe ona tu ina mai e le tātou ofisa o le vaaitau whamalong whatalofa tuai i le tātou ofisa o le vaaitau i le pulenga fo i e mese o le tātou o whainga luanga mese ai le fionga ia a whaese malana vaenga ia pei fo i ona iai ia tūlanga o le mataituina o le tātou talo o le tau ia o le nei fo i tai au tali tonu ia o lo o saunga le mūma manuia ia tūlanga pei fo i ona iai le nei tai au i le mai mōman whaafonga mai o sio tātou atunu. Fua iai tūlanga talo o le tau pei ona tuina mai ia o tūlanga lava o le reiva i aso pei ona tātou moni mawina ia lea o mai lava i le nei aso whareile o loo whawhenau na tātou wa aia ti munga ia ma le tō whatau tau ia ma le angi malosi o le savili ia e le o whapena lava o na tātou moli mawina se tūlanga pei ona iai ia le
sulu matagofio le la'i iai nisi o taimi ae e le faapea sulu malosi na o sina taimi fo'i le tau ina to'a ai le timu ae e sau fo'i ale la ia e faapena fo'i ao na vevela i nisi o taimi ia o tulaga ese lava lenā pei ona ia le tatou tala o le tau ia ma fuafuaga faataʻatitia fo'i o lenei aso o te talitonu ia o lo'o faapena fo'i ona fua i ai tiu te magaluega asi o tatou atunuu faamalo atu faatalofa atu fo'i ia i le ʻaufai faatoʻaga o le ʻaufai atinaʻe le ʻaufai lafumanu ia lenā fo'i ua faataʻatitia fuafuaga pe asia mea tutō pe fauau fo'i malologa o lenei aso ua pei o le ʻaufai faatoʻaga ia e tele atu aso malolona i lo aso faigaluega ia e lē pei la o i tatou la ia le ʻaufai galuega e pei e manumālō ai le taimi ua foi la le e tuli taimi uma mea uma ia o ia i lea ia o loo faapena lava ona maua le malosi ia ma le manuia i sio tatou atunu ia ua foi fuafuaga o lea ua tatonu le itulae fitu ia taimi fo'i o le faafofoga ai o le tatou atunu i tatou talafou pei o le saunia matapenaina e le vaega o talafou. Talofa lava o talafou mai vai whanua. E la ulunga lava i le taʻitaʻi o le malo le soa ina o le pule, o se awala o pito sili lea o na malamalama ma whaamali loto, e ta lepe ai se lawe lawe o so se mata upunga o ngai tūlai mai. O lana fo i le atu talo ina uala ngā se vesili ala vese ngoi tu si tala. E tusa o le hanginga i lunga upenga ta whailangi, o mana to se tasio i tu malo ina i ta puni lato o fisara fono whaavai, pe a whai e whaau ne taʻitaʻia e le ua filifilia i le komiti, e whai mo lato taʻitaʻi fono le fono whaavai. I le saunuanga le fionga le pālibia. O whainga whaavai le malo, sa apalai le leitangata umai winga le taupulenga o le taʻitaʻi fono. Le ala sa o ti mai ai whataʻitaʻi o le malo whatuvai. A manino le mata le vai. Toa fo i le taile i tu malo, o e so le pule, au tua lalo lea. Aua le tau fia se mea ma wale tasi, ma le whea fani o le tu malo. A mai a, na toa mai le matu tala noa. Ai pei tai o noa fia i fo i ma le whaasafua ino le poloketi, mo se tu malo e manatu i le tapunia, olo lato o fisa. Te le mana o i vesopo i tu langa i o langa i malama lama, whainga whaavai na whai, e whauna whaavai le la. O le whanua lai tu wai le whauna whaavai, o le whanua o le malo. O ai inga fo ina whai e uma, na whai e lupa lunga o ai inga, whaal tu la whauna, o le whauna whaavai, o le whauna whaavai le malo. E le whaapela o whai atu se whaasi o pule ma se si tu. Ai ala la alo tu langa na o tapuni o le whauna whaavai. E no manatu le, o tapuni ala la tau la tau o vano. E le whaapea atu le malo e tapuni le whauna whaavai mo la tau. Ai a whai o le whina ngalo na lefe toso ai ei. E le se me whaintal mena le malo, le tapuni lo la tau whauna whaavai. Ma poroka lo la tau poloketi. A leo te whai atu, so ale pule. E tasi lava le finangalo le malo ina ia tofu sia mai a tutusa. Tangata umai le poloketi, e fua ilunga o ala fua ua whaata oto. I le finangalo le fionga le menesita o le soi fua malolo ina, ua manino ai le leai o se nganga e whaalawlawe ina e lana matanga ruenga le rumanai, tiu teo malo le malo pe a whaatino se ngā ruenga tau se esu enga po o se o se whainga foi, i le mautanga singa se ona o whala au whaasa ina. O lona finangalo na fua ina ua fisiringia e talafou mai vai whanua. I le taumawhai ai o le matanga ruenga o leo whale pui ma leola toe fueta ina, i le vai aso e le ima mau atu, e whaatautaia se o se whainga tau i whala au e umia whaasori tula whono, i le mautanga singa se.
o le tūlanga le tsauno ai a whai ua masalomia e le tauntu ufaua. Ia ua whātanga. O nei te pui pui, o te pui pui tātou te pui pui. I alo ma whānau, mai la tō ea whaina fuafuanga e le whaimisa. Io nei a mela ai te o tupe ala ngā nau ai whaine mese. Ma o te au atu pe a whapeu whina ngalo i a li malu al malo, matamaitai. E whaistu lang whapena. E le ngata whali mai. Aso se no fuanga le malo e te tauna. Tau solo mua le malo, na tū whātasi. Ma malu al malo e tāo fia, le wha mai pipisi. O a alona winga a whai o ina. Alona winga lai masalo miolo ila isa. Ia po nisi fuala au whasaina, po le a lava. E le whaina ia tia, pau le mea a whai e masalo mia, ai anga ia ai mo. Ia wa tauna whai se fua i tangata umanalo o involve ina le vai. E manino lava fo'i i le finangalo le afionga ia wa a wao salu malo alo fipo. E le tau na taula mua ni tangata whainga ruenga le malo. Po se tangata nu o Samoa i le nanaina o ia sori ngā tula fono mo le saunga le mu. Tau solo mua i tangata le malo o na mio wha al malo. A mio e malu i tangata. Malu e la tau whanau, e malu e mātua, e malu e fo istupulanga lo whaiai. Ai a whapea loe a mata mai e la tau nā lo ina lo ngā samisele. E mā ngoto ai e le tau na to e whatanga ina i e vai. I tala mai atunu mamau, na sara lau se uka tele se loli aveuta i se ta si o vaengo New Zealand. Ina ua whaafo se i le se sawani o se mui le awale tele, mai whaapea whaamtalanga le teo whaavau malo New Zealand. E le i loa mamau atu, e le sa whaafo ina le loli, se tūlanga whaapea. O le whaato a ia mautinoa ai ua o tonu le loli le vaenga ua se solo nei le mu i le awale tele. Mata mawhai ai e tā whaafo se i le isi tū le loli ai peitai ua avea mafuanga. Ua mafuli ai ma saralau le tele o loa na apatuai. Poloka i lea male awale tele o na whaingata leo whe malanga inga. Ua wha solo so enga le mtanga venga o leo lewa New Zealand mafuanga o lea mu. Ai ua wha maunia e leo i tasi. Ua afia i se soifua. Talafona mole nei vaenga lea so. Manuia fuafuanga o whianga i mele tunu u. Le wala leo numero tasi Samoa 2AP le si ufofongo Samoa wala au mai le vaenga le maketi mo sau whaala wiloa e fia whaia i se tau whaamali loto maua le whamama avenga mo oe malau bisinisi ua soo ai Samoa Amerika Samoa toke lau ma le lalolangi atoa ia na la leo a mo 5 whao wha mo iwa tasi tesi ma le tasi iwa lua tesi ma le tasi o fitu tesi ma le wha wala au nei loa i le telefoni valu whalua ono tasi fitu ma whaafesili mo le vaenga o whaalau iloa 2AP le si ufofongo Samoa numero tasi. Maloto ina, o whea ai usu po ie. Ke au te alua tupo le asi la me ta pisa mai ngā tai le whare komiti. Whalongo le vaenga lua o poro kikian malo, la fwoi wapo e kumkumu e ngā kai. Mana te le ala, awano le leia le si taru sanga ia i mo se masini fo i le vidia i la au. Te lo se whalo lolo mau i masini yo. Ui papa, ke haru sa o ala i vaiteli, i le whalo loa mo whatoanga. Te mawai masini le lei, masini anga ta o oi e kuai. Te le lava, o te alua tu lai le whare komiti taru sanga ia. Na o ti e lo le i vaiteli se i mata i e masini. Fio mai lo ia tātou la lai funga lei, vaiteli whapea sa le longa mo le motu tele i sa la whai. Pe wala au mai fo i numero telefoni 225 251 whapea sa le lolonga i le 5 pe asi fo i lunga o penga ta whailangi i le mātou Facebook page Samoa Agriculture Store Company Limited. Samoa Agriculture Store, helping you grow.
Puipuinga wa fianga o le pepesi ai o le whaamai o le dengue fever. Ia matua whaatamaia no whanga uma e tautu ufua mana no whai namu. Whaamamala pisi mau tauta i ta whawhale. O na o le neiva i tau o timonga. Ua vai ai le tele o vai vai toa. Pauta avale maisi me whai tino e toa ai le sua vai. Ia matua whaamamā vaianga uma nei. Ina ia tau fia ai le pepesi o le dengue fever i le atunuu. Tātou ngā ruru e whaatasi, mō se Samoa maroloina, mō nisi whaamatalanga, whaafrota e mtanga ruenga le soifua maroloina, telefoni ono varutasi o. Mai am whaafonga le tātou wantunu i Talofa mai vai whanua mo le nei fo i tai au pe on saunia matu fantasia fofonga ina atu ele sunga ya matawaina i sa ako le vaenga o Talofa. E ala am whaion toi whaafonga le tātou atunu i lona toi whaasalawina le tula e valu. E pia whai e tele i maua i a tūlanga o tātou Talofa. E a mole nei fo i tai au la tu ia mana i fo i o tūlanga i a pe ona whailoa mai e le tātou Talofa. I e fuafuanga whaatantiti au le tātou malo. I a mese ai e pe fo yo na lipotia mai ai a nisi o mata upu le sa mawai le fe lo inga le tanto vaenga Talofa me se fo le sengo tu stala male taita ia le tanto wa tunu u ila so na nafi na fionga di palemia honorable na ule mali to na mo tempolante va fosi schmidt tala no ina nisi o mata upu e pe fo yo na fa ai loa o isi vaenga pe yo na sila fia foi le tanto watunu ia pe ona falawi loa falawa itele malo ia le tenta ia le malo le aso na nafi le ile tofia ai ia o le fionga ia maunga Precious Chang e avea ma lo ia silio su tanto watunu do le fionga ia maunga ia pe ona tofia ai mo sina temi le tumau interim o le neila o tusi ao ia le vaenga fo ia le pisasi e por komisio tanga tu finga wenga le tanto malo ia me se foi mo foi le fai unga me le tanto kabineta ia matofia ai foi le fionga ia maunga i tūlanga o le se e mai ai foi ia i le nei tofinga man tua le fai ngofia ia le tofinga le nei o le no ia sili e pe foi ona a se e mai ai foi ia le fionga ia sua lena iai tausanga e tele ia o le tūlanga foi lele o le e pe o le matawhaingo ia le fionga i le lo ia sili o le atunu ia e fau tua pe tu alalo foi ia mawhape na foi o na tu atu i tu o le tula fono e ono iai ia vaenga foi e po ni polo keti o atina e vaenga foi pena e sisila la le tātou malo i le fautuanga mai le tātou lo ia sili ia i vaenga foi e alanga te tau male tātou tula fono ia mai me se foi whaavai o sio tātou atunu ia e apa i foi le tātou malo ia pe a ieni mata upu ma ale foi o nei whaamanino e le lo ia sili vaenga whaapena whaamanuia tuai e le fionga ia maunga ia mo lona foi vala awina malana tula i mai ia i le tofinga mawalunga foi ba foi sio tātou atunu ia a me se ai ia o lo o tautuaina ai le tātou ofisa o le lo ia sili ia a me se ai ia o lona pulo fou leo se e mai le ni taimi whatalofa atu le sunga ia nonu le ana vala au mai nonu whampe mai ia moni e o tūlanga o tau whape nei ia e whape nau na whisiringi ai e le isi whai whatoanga pe anga i ngau tā pe le ai pe whaawau pe ona malolonga am tūlanga whape na ia whamalo atu le whape mai nonu o loo ia le fuafuanga e malanga atu i si umu ia o nisi fo i o Paul Kalame ia nisi fo i fuafuanga whamanvia le tua i le sunga nonu o al tangata ni nonu nonu le titi ia tu lo tafu te fa pe mai te mam tu ia nonu le motel sala fa yunga ia al ka ka nge yongu ka ilo i se sia ngongu o le ngongu ania o le makwa maka ukia ia be se voi fa Talofa tu le sunga ia palemene ia malta to ofenga le venga le bluebird ia o lo o mafuta mai fo ile ni tai au ia teltonu o lo manuia me uma ia tu langa ia pe afu e talo le tau fa pe o lo ia fo fuanga fo i
o ni tafaonga tienga pe tamilo le tatou motu po le mo telefo i salafai fai e o le fuafuanga ona o le taimi ma le tau le ua iai a whapea fo e whātaunu ia fai maali mai se lava i tatou Cross Islands ia po le oso tule nei i malolo le anga i afia malu ia ma whaasolo tui tiavi ma le whaasolo tui si umu fai lava tūlanga fui o le puaoa ia ma tūlanga ia i vaenga fui ia le lege ia ta ofi o lau ta avale wai fai sina masi se pe fai foifo mai pe fai foifo tu foi nga isi umu ia po o leisi vaenga e puaoa mai moli o le ta avale ma ai ta ofi o le ta avale fo fanga foi ia manaia le ta faonga ma le tienga ia fa pe na te liu mau te malau ia lo manui ai le anga le fanga solo vaenga ni ia ai tu lai me se fa la velave ia po a foi fo fanga pe malanga i tua pe malanga mai fo ia pia nei o le fo tuanga la vaia o le tulanga fo i le fai tu le na ia no ma le anga ia tu fo si la to ai i le tulanga le o le tanto i tanto ele solo amata tu nai i le tongo fa solo tu la uli fa solo tu nai solo il fai tu a maui o vaenga le na ia fa pe na si la to ai i tulanga o ele solo fai mali e mai ia a me se foi ia ava ai lo tulanga fa pe ia vavelongo mai ia pe fa so tai ia le tanto pulengo fena wa inga i lunga le nau bele ele wa piola tovia le fia ngai matulanga le fa mamaina ma le tomu fai kilia le awan wan mo manu fe malanga i sio tato wan tu fa malo fa talo fa tu mo tele sala fai fa malo atu ia ile nei tai au le sunga ia mai longa ia tu mil nei ia mai lo ia i fuanga fo ia pe hule ato fo ile le tu lo ia manga i tua ia pe fa wau per malo longa ia talo fa tu ini sio tato pa anga ia ile nei fo i vai ngole tai au ni sole malu le tunu pe ona mafuta mai fantalo fatu ya liai a solofa o atenasi atenesi le au pepe tanga loa o isumu enele ya me se foi ali o ainga faletangoai ya ma eti lisiaki fa be mai good morning mafuta tu isa vai le fanga ya malor so fo manuia tel tonu ya ta ilo yai po atu lango le tawina ya nei lava i pia nei ia me se le tanto melo ia le tanto office ai molino ia o lo fa pena la vona fa man le palasi le timu ai fa manu lava ia ai wa va ai foi tu langa foi o ala vai wa papa tu lo ia tu langa foi lele wa over mai lunga mala vai me se la vai no fonga nai i tau fusi ia o sale ufi ia i vai nga foi na lele i tu ato le AST ia manai le fale lo foi na fale le mall phone na le bargains nei tau fusi ia pe yo vai nga na tele na fi i le lo longa ia matulanga o le lo vaia ia foto nga masani la vaia ia mai le tanto wana le nei me se le tanto por kalame ia o Talofa Samoa los full minute le bote ili tu la fitu se sino fa fi fiango le nei vai ngole tai au ia ate te liu vai fa waulea ia o le tatou fa'asoa e mese o le tatou polokalame o le Talofa Samoa fa'afiafi atu ia le aufai le e fakasalo i mata o paula ma vi'ivi'iga a le ekalesia fa'apototoga kerisiano Samoa loi mata o apaula
loto e le sami ula ula fa appena mo ualo fa mo oe la pele e mausali e malu e le matani tai au Malosi atui le potu fa pena go alofa mo la pele en mausali lo awe oe olangi oe olofatu oe olaupani lo awe oe lava watasi oe mau se io ile langi e sili e tumutu batu maua soe lo loto e le sami ula ula e fa appena lo alofa mo oe la pelle e mausali oe la pelle e mausali la pelle Ia
Here's a song that I wrote a few years ago, and I hope some of you out there remember it. Sauia oilo ua ala upelesi. Thank you. Olea ta te a ma whaatofa. Olea lo whamo oe ele uhuma. Ia whai lea mawasa i lo tawa. Sunga a fionga ia pole sunga fo I se tasi o tamali I o lea tunu o whaasavalu de baka ia pe o na moa ma ua I fo I whamtalanga ia I le nei fo I vaiaso ia I le tulanga fo I wavala au ia I le tua ia I le se tasi fo I le nei o tamali o si o tato wa tunu I tulanga tau musika ia ma whaafifianga ia ua loa fo I le tautua ia a misai ia o ana whaafifianga malana si ufofonga mali fo I ia I tūlanga pe ona iai fo I le tamali I su tātou watunu. Te le ia male anonoa I o vaenga sa whapena ona whaafifia iai ia le tamali I nei o Samoa. Ia I tūlanga fo I pe ona iai ana whaafifianga ia amisai ia o ana pese fo I pe e pa I malu fo I malu loto le fe au o lo fa pe na ona au mai pe la ona I fo le fa vivianga le e mai le fiunga fa se valu de baka e to fala pele na pe fo I ona ia le nei te le wato es fuma le 5 minuti ona tale o le tu le valu man tu tale valu to fa se lo vino ta tu tale fo mai vai funua mole ni fo I ta au fi fa malo fa Talofa tu e mo malu si ta to wa tu no o lo fa ia ma fu tu mai le vai ngol ta ia e mai se nei o tātou ainga
ia tunu mau whawhiwhi atu po ansa masina para ma le whawhiwhianga ma nawa i le o kisene. Oh
Whawhiwhianga nā vivinga o onga e whankasā I le nei fui whainga o le tai. Au leo wa tātonu le tu lai walu o si mai whawhanganga le tunu o hui le toi whasalawina o a tātu telefon. Talofa lava o talafau mai vai whanua. E laurunga lava I le taita I o le malo le soa ino le pule. O se awala o pito sili le au na malamalama ma wha amali loto. E ta lepe se lave lave o so se mata upunga o ngai tula I mai. O lana fo ile atu talo ina uala ngā se vesili ala vese ngoi tu si tala. E tu sa o le hanginga I lunga upenga ta whailangi. O mana to se tasio I tu malo ina I ta puni lato o fisa ra fono whaavai. E a whai e wha au au na taita ia e le ua whilifilia I le komiti. E whai mau lato taita I fono le fono whaavai. I le saunuanga le fionga le pāle bia. O whainga whaavai le malo, sa apalai le leitangata umai winga le taupulenga o le taita I fono. Le ala sa o ti mai ei whataita I o le malo, whatu vai. A manino le mata le vai. Toa fo I le taile I tu malo, o e so le pule, lau tua lano lea. Au le tau fia se me ma wale tasi ma le whea le whani o le tu malo. A mai a, na toa mai le matu tala noa. Ai pei tai o noa fia I fo I ma le whaasafua ina o le poloketi. Mo se tu malo e manatu I le tapunia. Olo lato o fisa. Te le mana o I vesopo a I tu langa I o langa I malama lama. Whainga whaavai na whai, e le whauna whaavai le la. O le whanua la tu wai le. Le whauna whaavai, o le whanua o le malo. O ai inga fo ina whai ai uma, na whai ai lupa lunga o ai inga. Whaal tu la whona, o le whauna whaavai, o le whauna whaavai ale malo. I le whaapela o whai atu se whaasi o pule ma se si tu. Ai ala la alo tu langa na o tapuni o le whauna whaavai. E no manatu le, o tapuni ala la tau o vano. I le whaapea atu le malo e tapuni le whauna whaavai mo la tau. Ai a whai o le whina ngalo na le wheto so ai ai. I le se me whaintal mena le malo. E tapuni lo la to fono vai ma poloka lo la to poloketi a leo te fai atu so al pule E tasi lava le finangalo le malo ina ia tofusia mai atu tusa. Tangata umai le poloketi e fua ilunga o ala fua ua whaata oto. I le finangalo le fionga le menesita o le soi fua malolo ina. Ua manino ai le leai o se nganga e whaalawlawe ina e lana matanga ruenga le rumanai. Tiu te malo le malo pe a whaatino se ngā ruenga tau se isu enga po se o se wha inga fo I le mautanga singa se o na o whala au whaasa ina. O lona finangalo na fua ina ua fisiringia e talafau mai vai whanua. I le taumawhai ai o le matanga ruenga o leo whale pui ma leola toe fueta ina. I le vai aso e le ima mawatu. E whaatau taia se o se wha inga tau I whala au e umia whaasori tula whono. I le mautanga singa se. O le tūlanga le tau no ai a whai ua masalo mia e le tau tu whaua. Ia ui e whatang. O nei te pui o te pui tātou te pui I alo ma whanau mai la to e a whaina fuafuanga e le whai misa. Io nei a mela ai te o tupe ala ngā nau e whaine mese. Ma o te au atu pe a whapeo whina ngalo I a li malo al malo matamai tai. E whai stūlang whapena. E le ngata fuil mai. Aso se no foanga le malo e tau na tau solo mua le malo na tu fatasi ma malo le malo e tau fia le fa mai pisi o alo no winga a fa yo ina no winga la masalo mio lo ila isa e po nisi fo la fa saina po le ala va e le fa ina ya ta paule me a fa masalo mia ai nga ia ai mo e wa tau na fa se fu i tanga ta umana lo involve ina le va E manino lava fo'i I le finangalo le afionga ia wa a wao salu malo alo fipo. E le te tau na taula mua ni tangata whainga ruenga le malo. Po se tangata nu o Samoa I le nanaina o ia sori ngā tula fono mo le saunga le mu.
tau solo mua tangata o le malo o na mio fa al malo a mio e malu ai tangata malu e la tu whanau e malu e matua e malu e fo istupulanga lo fai ai a fa pe lo e amata mai la tu na lo ina lo nga sa misele e ma ngoto e le tau to e fa tanga ina e va I tala mai atunu mamau, na sara lau se uka tele se loli aveuta I se ta si o vaengo New Zealand, ina ua whaafo se i le se sawani o se mui le awale tele, mai whaapea whaamtalanga le teo whaavau malo New Zealand, e le I loa mamau atu, e le sa whaafo ina le loli, se tūlanga whaapea. O le whaato a ia mautinoa, ai ua o tonu le loli le vaenga ua se solo nei le mu I le awale tele, mata mo fai ai ta whaafo se I le isi tū le loli ai pei tai ua avea mafuanga, ua mafuli ai ma saralau le tele o loa na avatuai. Polo kai lea ma le awale tele o na whaingata leo fe malanga inga. Ua wha solo so enga le mtanga wenga o leo leo New Zealand mafuanga o lea mu. Ai ua wha maonia e leo yesitasi, ua afia se soifua. Tala fauna mole nei vaenga lea so, manuia fuafuanga o fianga I mele tunu u. Le wala leo numero tasi Samoa. 2AP le si ufofongo Samoa. Vala au mai le vaenga le maketi. Mo sau wha lau iloa e fia whaia I se tau wha amali loto. Maua le wha mama avenga. Mo oe ma lau bisinisi. Ua soo ai Samoa, Amerika Samoa, toke lau, malelalolangi atoa. Iana la leo a mo 5 wha mo iwa tasi tesi maletasi, iwa lua tesi maletasi o fitu tesi malefa. Vala au nei loa I le telefoni. Valu wha lua ono tasi fitu. Ma wha fesili mo le vaenga o wha lau iloa. 2AP le si ufofongo Samoa. Numero tasi. Toina, o fea ai usu po ye. Si o te alua tupole asi la me ta pisa mai ngā tai le whare komiti. Whalongol vai ngā luol polo kikian malo, la fwoi wapo e kumkumu e ngā kai. Mānanga te le ala, awano le leia le si talo sanga ia I mosi masini fo I le vidia I la au. Te lo se whalo lolo mau I masini yo. Ui papa, ke haru sa o alai vai tele, I le whalo loa mo whatoanga. Te mawai masini le lei, masini anga ta o oi e kuai. Tai te le lava, o te alua tu lai le whare komiti talo sanga ia. Na o ti e lo le I vai tele se I mata I e masini. Fio mai lo ia tātou la lai funga lei, vai tele whapea sa le longa mo le motu tele I sa la whai. Pe wala au mai fo I numero telefoni 225 251 whapea sa le longa I le 5 Pe asi fo I lunga o penga ta whailangi I le mātou Facebook page. Samoa Agriculture Store Company Limited. Samoa Agriculture Store, helping you grow. Puipuinga wa fiango le pesi ai o le wha mai o le dengue fever. Ia matua wha atamai no fuanga uma e tautu ufua mana no foi namu. Wha mamala pisi mau tauta I ta whawhale. O na ole nei vai tau o timonga. Ua vai ai le tele o vai toa. Pauta avale maisi me fai tino e toa ai le sua vai. Ia matua wha mamava nga uma nei. Ina ia tau fia ai le pepesi o le dengue fever I le atunuu. Tātou ngā lulu e whaatasi, mo se sā mua maroloina. Mo nisi whaamatalanga, whaapso ta intanga ruenga le soifua maroloina, telefoni ono varutasi o.
la I te pai se fu I lilo to o le toea ina le te leo le puto wa uma waina te le lea lo fai te lingi se le I talo na leo e maloi e le sao e sa ufiko Famila o ta li I o e te langa oi o ame wa e ma wa tu fai tu wa oi a e mana tu ai na upune si o ta li I e ta malile Fasa vili mai e se se fo sau vile tu wa ana Se isui tu silo tilo tilo Fa'afo ina lo nganga Umatala umanota Sa'olo tolo hui tu malo Tupulanga ana tula imaya Ola taimi lene tato Efe meile fale mse vai malu Fili fili e oe lau fa'asusu Ma wale vai folo, wale vai tipolo Ma wale best new fresh malulu Ito fayo le sai ta si o me fanga Male su iso o ni ta sais tu So isa me la voi tu fito Ma faye mo wa umala we fale asi Fa'asa vili mai ese se Fosa uile tua ana Se isui tu silo tilo tilo Fa'afo ina olo nganga Umatala umanota Sa'olo tolo hui tu malo Tupulanga ana tula imaya Ola taimi lene tato Fa'asa vili mai ese se Fosa uile tua ana Se isui tu silo tilo tilo Fa'afo ina olo nganga Umatala umanota Sa'olo tolo hui tu malo Tupulanga ana tula imaya Ola taimi lene tato Ulinga ali ima fai pule Amata mai mga manuia Ia mawale tofa faale tua Feel fanile nukuma fia fia Ia to aloto tu maule tatalo Ia manuia umau faiva I ola pule tonu e fai so o se tonu Mo tama maainga Fa'asa vili mai ese se Fosa uile tua ana Se isui tu silo tilo tilo Fa'afo ina olo nganga Umatala umanota Sa'olo tolo hui tu malo Tupulanga ana tula imaya Ola taimi lene tato Fa'asa vili mai ese se Fosa uile tua ana Se isui tu silo tilo tilo Fa'afo ina olo nganga Umatala umanota Sa'olo tolo hui tu malo Tupulanga ana tula imaya Ola taimi lene tato Musu musu watu Ilo utalina Awa ete te ipe Te tauina ita ilo ainga Ai au te tau silava Malelo to atoa Ole usita inua sili Lenga o ole ma Oe poa Olo ua angata isa sae Toe tali uanata isi sipo Ele ai masafu ala awata wai lo lo oto Toe tali uanata isai Toe tanga I iuta Awe ore fuala ausa Tupu ile mauna Sauyo e darling Te ifai mai sautali O te nofo o te le Sau salasina e tasi Au te fieloina Sole sotao
toina. O fea ai usu po ye. Ke o te alua tupo le asi la me ta pisa mai ngā tai le whare komiti. Ka longol vai ngā lua poro kikian malu. La foi wapo i kumkumu e ngā kai. Mana te le ala. Awano le leia le si taru sanga ia i mo se masini fo i le vidi ai la au. Te lo se whalo lolo mau i masini. Ui papa, ke haru sa o ala i vai tele. Ile whalo loa mo whatoanga. Te mawai masini le lei, masini anga ta o oi e kuai. Tai te le lava. O te alua tu lai le whare komiti taru sanga ia. Na o ti e lo le i vai tele se i mata i e masini. Fiu mai lo ia tātou la lai funga lei, vai tele whapea sa le longa mo le motu tele i sa la whai. Pe wala au mai fo i numero telefoni 225 251 whapea sa le longa i le 5 Pe asia se fo i lunga o penga ta whailangi i le mātou Facebook page. Samoa Agriculture Store Company Limited. Samoa Agriculture Store, helping you grow. Te mele wati le tautua mele mnanga la wala leo le si ufonga le tunu o ya le ne wa a whatonu le tu lai fit a tu lai valo e le nei fo i vaenga o le tai au e a pokalame masani lava ma le whilo inga masani e a le tanto wala leo nei me se fo le tanto pokalame o le Talofa Samoa e a masui o le whale o loa whatu anga e a po le Samoa Agriculture Store e a wa fo i le whaalawi loa ina e a o nisi o vaenga mo le sila fia si o tātou watunu e le ngata mo tātou e me si fwoi leo whai whātoanga e o leo whai la fumanu e a ma leo whai whaiva e nei mea ane wai whapea na o le tūlanga o mea whainga luenga tau whātoanga e o leo whoi e mou e whoi mai la tau e tele na ngā i le ngata i whale e a po tai whoi e a wā whoi tūlanga o le tamau a inga le ta o tu i ngata i whale si o tātou watunu e a le nei tai au fifio o mātou whaatasi, ia masasi, lua o sui o le vaenga o le tātou whale o lo whaatoanga, sunga ia Greg, ia mese foi, ia soke i le neitai au, ma lor soi fo manuia, ma lor le usu, au le leilua sunga ia o ao, po le mea po se fe au ta ua le la taua mai, po le mea o le walua ta pena o le arsa o nga wha mole mole. Yeah, good morning. Good morning. Talofa atu mo folo fatu tato por kalame ia tai aswele te si fainga pa anga ia ale si ufofonga o Samoa male fale o loa mo fatu anga ia nga tele nga tai fale pe na ta ul ni tula tai o le tele li fa lava la to fa fonga male sila mai mo tulanga lo ia fatu anga ia ai mistelio lilo ia ta penanga fale lo fatu anga mole nga tai fale ia male tulanga lo ia i sosia male te mau ainga ia lo ta o mai nga tai a wala ni e matematia pe isi tupua fo ile tau mate i lo finingalo ia a o chilangona lo nofo mo o tulangalo ia i fa mo nyangalo to mai tai tali fa lo fa to anga i vanga o mo lo ia ile tina wa o le me monio le isi le talam tau tia le yo tai nga tai fati maulu nei se tulo ia tali mari fia fenani ole tupe o le lilo yo tatu mana tuma pongi sa ile vai ia o ia ile nga fo ile o fa tale o pa ye ma fa palpala ile to mai ma le nga o tu na mai tama falang inga lue ine o tatu tanga tafu ile ia mo le nga i dum o le ola manuia awoni o tatu o la falangolango pe fa moi nisi o lo yo tatu dima o lo yo tatu tanga ta ia to mai manga ma vai nga uma e fa tino nai ia nei vai uma fa tal fatu ma folo fatu ia mai ati ma nei ia e fai mia ma ua masui ia ole fonga tamu moli fo ia le polsili ia male malu le pulenga malana au fenga luenga malu ia lau fonga fifi le falolo o lomo fatoanga e fata lo fatuai ia ile nei tula tai ku morning Samoa ia ma go tu fo manuia le na ua fata fo mai ia le sunga ia Greg le ni tai au ia ma lo lava tal tonu ia la fo tu ia o anisi o vaenga ia o fo inia tantu fa la wilo le ua tātou tūlata i le toe fōi o le whanau ia onga ia le fōi e oli mai le whamati lātou ia o ani vaenga tāua ia e aona sila fia le tātou watunu whamole mole ia maro la vale soifua malangi maro so tātou watunu waftai fōi mole mawanoa ina ta fōi lea ia o le whau lawilo masani pe o na e saunoa e o le toe fōi o le whanau i le ao a o le mamatawhai o le toe fōi o le au fai whatoa
te amatalia o ngaluenga ia wale na faile tutele ia le au fefatuanga e mese fo ila to fatunga masan ia lo faile aso male aso ia wai e fai ngaluenga malolo ai a o le taime komik tele fefatuanga e langa fatuanga e alu aso malolo e o ile aso sa umatu o lo tu wasi pe o nisina tu langa ile mai tau e tu ai ile au fefatuanga lo o tato iai i le tautimunga lo i tautimunga taimine pero tūlanga nei e le sa tato tatala no advason te ei tū o tato vaila au ma le vaila au e mawhai ona e whanga whaatasi ina ma vaila au oro e whaongaina mo aso timune pero tato acrolein le sa wha am tatala ina tu ai tu e whamanatu atu le malo tato atunu ia le tato acrolein po le tato sticker a whapena fia whanga lau lafo po fia au talu la maumanga ai ua fatu ulupo ua faintal timu au te pole o le falo fatu anga wa saunia le tato sticker sui fatasi malau vaila au fangape ona fanga ila ia pe au talu ila maumanga ia pe fanga fo le lafo manisi no tulang ai au ane ngalo le mano tato watunu o le fatu anga lava ia falo fatu anga ile fa onga ina o tato vaila e tawana ye ni se vai ia la aso ila to ina pe fai atu e tauna fai neu se vai ia po put ia ai ia o tala ia to ina se o masani ia ma to ia ile fanga fa pe o ma to la ia ai tate mai tau ai ia ma ele ile va ata va to a matena valu le vai ai me se ala lo le ilunga mo le anko voina le pito ilu matena valu ia pe o afianga na o lo o ia tato wa fo ia tato vaila aunde ai o le fotuanga ma losi o le faifa o le farolo fatoanga manatua faifa le ia se vai mai o lo mo fo il farolo fatoanga ia tato wa fo ia tato put fangain e fanga ia tato vau mo le se feina me tato i vaila o lo fangain ai ngata fo ilia tato valola o fi leo tato tino o fangaina ia tato vaila au e ngata fo ilio tato to tingi lima ia o mata fai ona fa talia ia pe pui o tato fofonga ia mai le fa nga ina o vaila au awa o isi vaila au ole manongi e tilna afia i tato penista mano talifonga talia mai te mana vai ala em fai ona pui ai ole fa tuanga na fa lo fa tuanga ia mole mamalu tato watunu ale ngata ile tato vaila au de ta ole akolin polistika e fanga faatasi ia matato vaila aunde ia va pen fanga saulafo pe au tado so mo fa yona fa ngaina ia so fa pene e messe la va so tim awa ne ngalo ele malo tato watunu ia ile fa ngaina ia tato vaila au awa te mafo fo ile wo ma sania ia ile fa nga fa pe le fa ngaina o se vai le fa ngaina o valola o to ngilima matula ha pena manto fo de upua fo ile ale leia o me fainga luenga ele lei fo ila unga luenga pe tu langa na pe mau fa na fo lo fa anga ale leia o me fainga luenga ele lei fo ila unga luenga pe so manatu na le marota to tunu ia mo no sile fia foi ia o tato ia le vai tau timu ia ma vai tau foi ni o tato ia swinga fo le langa o tato ia ni malo fa tai malo sa no so ke le vai mo le tai au e vai nga foi pe ona to muai ia nisi o fa pito ma fa lo wilo ma nisi o vai nga on sila fia ia lo so crack pe ni vai nga foi e fa popo i le tulanga le vai la au wa le fa manino o le isi le i tu e fiso so ni wa le ata tu te le vai tau nei o su fa le so ni mai ia nisi foi o tatu fa lo wilo ma nisi o vai nga lo fa na fa nga solo le tatu fa lo o le sisi no i tatu tatu e matua matuto we ia te mine wa la to te la tau mati e fa nga ino me fa nga la to ti fa tau ina mai ni so vang ai o le mafu anga le na fa ali la fonga fi company ya o ila o le ilo la tari mo o tau ti munga ma tau lai o le ali ko inga sisi ni sau tonu so tato tunu tali la fa lo fa anga ia na lo ni em fa yona fa mo sali ma wa ia tulanga lo e tato finga pa anga ia o e fa ya tina e malawa tina ta o le so tato vai la e sui fa tasi ia mal tulanga lo e vai la au te fa tau ina mo fanga ina o lo va le ngatene mai la au tasi le aso vai la au fitu aso o vai la au so ni le fa fu ina ia o le la au o vai la au e pui ina ile inseti ia mal tele mal ano no ia vai la au
o le sia tatou wo mtau tia le whalangaina tatou mea tō mta tō atina o le sisi ma le ngau papa o le plitem le whatauina ia o le tele lava ia whaongaina mo tau laina mo le tau munga la a le slack and snail le whatauina i le whalolo whatuanga o ngā mo le tau timunga fo o le tatou vai sisini o le ale te telo timunga whainga tau na mo whainga tau na melt o le mafuangana le na au mai le whalolo whatuanga o le whaongaina whala tatou vai sisini ia tongi fo ia mawhai fo ona tango whaaputu peo se itu lou tai au pe se po toi fo idea tu ia o vaenga to singa sisiman ngau papa ia ono latou ai ona mate ilia instead au le o fatama ia tatou la auto ai o sa ora tamalia usalo fam ia fato sina usalo fam le wali ia o eskurimi merea ko ro la pingi eskurimi ia ala yo aku ele ai pingi eskurimi la ko ia oni sina vaenga ia fia fele falo fatu ang so inga tau la vai sau tani falo fatu anga ia no lo wo mo fai on tu mai ia o te lo to po male tu lang lo eta to falo lo sa falo in back to work o nei mataya fa mai ai na tato falo lo ia ona fata falo lia ia fa avangola ia le se lau mita hoida se tamu ela falo lo fatu anga ilan fa amati special amatalia le so fu ile vai fo fesuisu ia ia le o maingo fa mtalanga ia mai ngoa ia mafaulu talaina o aso fa pito tausanga ma season taitas ia a o lo fa tu mawina fa awina ia fa pitoa o fa lawiloa ma pa u fa luina tono fa lo fa tuanga o tausanga atoa ia ele muta ele ngata ele uma fa lawiloa fa lo fa tuanga ai fesuisu ia ingoa ia ona o vaenga te tasi o vai ina iso tatu tunu season taitas e winga fa mtalanga ia waile mfaiona fa aluina ia ni olo le satina ila satama ese ingoa ia ole atu mau ale tu leino ia o tato fa lauloa ina ia mafai ona tutusa oe le fai pisinisi ma le tangata taito tasi lava ia i le fa lauloa ia mavaenga uma mfaiona mana ia fa lo fa toanga ia tatu tangata lau teli ia o se tala maufa foila ia a se tala fa solo pito mfaintu ina mai le fa lo fa toanga ia lana fa lauloa fa mati le tato poula ia o tato po mfaiona fa tau pando mfaiona fa tau tas a o le pa uma le fa pito mfaiona au mai ia le pule sili ma le mamalu le pule ngai fa tau nai le tato po valu ia o le a fa tau ina i le tolus futala valu futu tolus futala mai le tolus futu valu tala sai a tato po wono futu o le a lua se futu di matala ia mai le tolu wono sa fa tau nai to amatango fia le po a wa o le mefi fa ilo atu wo mo fa test po ia na au mai fa tasi manisio ua mea ia male pou foi sa tu va tu male tasio tatu pa anga fa tau ia o ina sa la tu lo ele pou ananga ta ia male best quality le fa tau ina fa lo fa tu anga alu atu tamare male pou ni ia o fa tau ina tatu vali udi vo ia vali ma ai no au o vali ele pou o tau mo fai ia match male lo le fa tau ina fa lo fa tu anga ia o fa pe atu ma salo ia tu san ma tu pou male pou le fa tau ia tu ai sia mawalunga tau tau de matau tau o fai mai sa o sia tau ngata o matau fa pe ele ese tau ngata le ese tau ngo fi tono fa lot o fa toanga au tau le matau te fa tau ina matolo o se tau fa amadi loto ile fa pe tani ia affordable prices tala fe unga mali quality au mai le po ye fa test mai tau dia foi la o ye forklift la ye u a mea olifi ele na un pau ele no male pede ta vale polea la vale me faitino tu inatu e lua ni fol olifi fai de test na un pau ele pi or pau tama ai le pi or pau for lo fatu ana ngata o nara na ilo ele test sa fa ya mota to pau e o foi la ile lanu la va di pau le altama matafi le lanu dia tu mau la val lanu del pau ole original na fa tau ina fa lo fa toanga ma tu tile o meni copy ele fa ye ma tu ni fake fa mo mole ele fake ele fa lo fa toanga ele best quality ia o le winga fa fam tanga o lo pa ile tino lo na ilo ile o le ananga ta ma le ese o lo tu langa o lo fa ia ele fa lo fa toanga o tu langa lana o ia ile mana tu wa e to fa fo o man to ile liu ale pulisili ma le malo pulenga se fa ia se fa la lo ile tato po ona o ia ini si o la to masalo
e tutusa lava manisi yes a tonu e tutusa I foringa a tu la o matiu so lo fausiain na la tatou te roi ia e se ale apatuna ia ia tu na ngana lo ia tatou lo ia lo fatauina I lo fatoanga le winga famtalanga ta o te msola o le atu matila le sau le o fatoanga e a mate tatou tausanga fa mati special o sau tele male ano no ia tatou lo o le afa atino ia tatou fa lau lo mo tatou fa mati special te mi o lumo ona to lau le lo so tau ia ni so pasino fa luina mo tatou department itas ia a ni sina va nga o to mo e fa ilo mo le tatou fa mati special tolu se fulu pasene ua fa luina ia pe fa pa uina le tau tatou pou ia o le se tatou va nga ia o tatou cutting tools ia me tau dia foi o va nga nei o lo fa tauina fo idem fa luina le fa pitoa ina ia mafai ona ngalue ina ini so atina e poni vaenga fo iolo ia le pitola au tina ia wa fo la to asisinga a wa fa matia ia ma fuli malilifa tu asisinga ia wa mailen fa lo fa tonga vaenga ne o cutting tools tolu se furu paseni ole atu sia mai la tu tau masani ia inga fa aluina o lo se lau tala pesili atu ona e anga va ale tatu fa lau lone o tila au o le tuila ititi o le suola ititi o vaenga umana o bot mo fainga tatu vaenga ana o tonga lao fa atawina ma o maua ia tatu la to tasi lo tatu ina le moteli sala fa sale longa tasi funga le ia ma tatu la au tu vai tele o lava ni vaenga lo e mana mia susu ia bala au no me tatu telefon ia ona e ma ofa fo ile tu langa lo ia ia le masau le sau le falo fatonga gold medal and one of our record for this year mana tele le tulanga pe ona famanino ele sunga fo ia Greg ia a mese fo tanto fa la wiloa ia matulanga o lo anangata ia ilona tau family loto pe ona ta uele sunga ia Greg so ke va mole famanino vaenga ia wa ia lava nisio ne o tanto ainga fa nga ina ia tulanga online po tanto fa la wiloa ia fa nga solo tolu super sene e au fia mai la tu en fa yon fa tau mai lunga le online pe na o la tu la lampa pa au sa mo nei fa mon mole so ke le tulanga fa tela mo no ile fa tawa inga lava ye lunga tatu wa fo ile tatu online ia mo sila fia fo ia fa nga me tatu sa mo market manisi fo io o au na ia e alu tatu no mo price ia lunga tatu upenga tafa ilang ona ia sila fia le mano tatu tu no fa nga ino lunga ma lo ola lampa pa au fo ia tu no ma ana o fa so ta isa o mai fo ile mato fa de olo ia wai fo mato Facebook page e fai ona meli mai so soan ya tu ia manisi fo tu lang fa to anga ba ai dola ia le fa pitole fa temine e pe de rat fo ide ia o la to ainga mo pe a o fa feta wa inga lava ia lu mo tatu penga tafa ila ia o le normal price ia e de anga ba ai ia e tatu fa pito ia lo fa nga solo temine ia pe na sa no ele so Greek sila le company malpule nga mala finga renga ile matua imana o mia tele le tatu watunu ia o tu langa fa pene ai misa tu o tatu o loa e fai io tatu fa to le ala we tatu fa pitoa ia ile taimine yo fa mati o le fai o tatu fa pitoa ile tu o mea fainga ruenga e fa o ngai o tatu fa to ia su mai matala mai au e amatalia ile songa fua ai awa nei ngalo ia o nei to taia fa umalista to fa pitoa fa nga sol si le mano tatu tunu ile o nanga fa lo fa to e vatu la fa pitoa mo taimi umala bole malo so tatu tunu ava mauti lo mamato motino ia o le fatu le o tatu watunu le ngata foilia ia o le fatu foilia se ainga o le fai o le fatuanga le ala o fa pa uina ia ona tau ia e temnik fa va ia se fa nga solo tatu fa pitoa e amataina il vers fo tatu fa mati e ngata foilia ile tu o tatu masini le tu o tatu masini so o sto ina masini fa tau ina fa lo fa tuanga e lua se fulu pasende ua fa pa uina mai ai io la tu tau masan pe o masini o tatu iliafi ia wa tu ai ngole eko o ia o lo mo fa lo fa toanga limas fulu lo sisi na ngata fo ilea ia tatu solo o iliafi o solo o lo mo fa lo fa toanga ila tu tau ai ua fa pa uina le lua se fulu pasende io la tu tau ia masan ai amataina ile vai aso
ngafua e le vasfo e rata fo ilia ia o tai au le fa umani sat fa pitoa ai toi a matalia le sio tatou fa pitoa ia i le vasfo ia o nisi o tatou masini o fa aluinai ia o le tatou wafi modi tatou wafi ale i le tūlanga matautia po le tūlanga sefe o ainga ia i o tatou wafi modi le o lo fa ape ona au mai ia e solo na fo ia sila fia le maro tatou atunu ia o le falo fatoanga o la to pre numero tasi lavalia o lo au mai ia o le solo o le tatou le ngata i tatou ia fo o tatou spray ia po tatou ia ai ngata fo ia o tatou wafi modi i so inga size mo fo tatou inverter 3.5 3.8 e ngata fo ia o tatou ono selau ia ma tatou iva selau ile kila ile tatou waf malolosi na tatou waf ia olo ia fa tawin ma fa pa uina ile 2% ia mai o lato tau masan ile vai asofo male telemanoa i tatou oloa ile tu o karentus ai se lautala e te fa aluin ai tolu 0% ia fa pa uina ia le tau oloa umalava ile tu o le karentus po disina o tatou fa pitoa ia mole no sila fia fo le malo tatou tunu mai tau longo tupea mole malo tatou tunu ia tatou fainga fa taunga em fai fo na e so ta yatu ia ile tatou fale oloa ia fa tatal no ini som ta upu fai fo na e so ta yatu ia ma nei ia video tu le numero vai tele o ma o mate PCE vai tele afa pe ini o tatou fa taunga mai fafo fa pe fo lo ma o mai ene malo tatou tunu ia nei tatou pokalami fai fo na video tu numero vai tele lo limo no valu ia ona e tu ina tu le o ile vai ngal market e fa tatal no yo tatou fa tau ia matu ina tu se tau e matua i fa maria ina i lo roto ile tatou pokalami nei ia po le so tai fo yo funga lei mo ni si fo fa matalango ila tau fo ie e afo e fia funga lei lo limo no fitu ia po lima tastolu tasion ia mo tele sala fai ia alma au nanga ia vai ngala vai ia le tu level market ia olo mai i vai tele afa pets fifa so ta ia tu ia in ia fa taunga po au lau fa fa na so ta ia tu le lulu limo no val ia tu ina tu le o ia o lau sunga ia il vai ngal market fa tatal no ia fa taunga ia ma tu ina tu la ia se tau ole ia ma se tau fa ma ia ina i lo fingal ia mo le mano for tato tu no pe fa nga solo ia tato fa pito ia temne ia manisi foi oloa e te mana omia ia i lau fatoanga ia pe o se au nanga na le ale fa lo fatoanga mai ma ua nei ia ele au ngata e afo au na mo mano tato atu lava se vaenga te fa finga loinga fa tatala noa tu no pena tu na tu se tau fa malia loto ia mo le mano tato atu ia pe nisi na tu langa ia mo le no fasida fia le mano tato atu ile tato fa pito ia ole a fa mutaina taia mal tato fa pito ole a mataina ia ile va sfo la son fu malo fa kai malo so no so ki ia ile nei fo i vai ngole tai au e me se fo il tanto filo inga ia la fo tu il vai ngomul nei ia wa fo i tu langa pe ona sila fia lo tato wa tu no ia wa le fo tu langa te mole mai ai fo il tanto filo inga o nisio vaenga muli e manisio vaenga ia wa fo ia le mai mo mal fa fo mai ia male matau mai fo i sio tanto tu no ia me se ai ia ole e se te sio o le si fanto a fai fanto anga le fa fong mai ia ma ole a nga i mai lo ia ona fo fuanga ia wo fata oto ia pe ona lua sau no ia fa mol si tala fuile temi ole a nga i mai lo e si a woni fa mai se uma nga i mai a fio mai no ma nga i mai temi nei o temi nei ole fam natu ia ole long pu di fo ia ale fa lo mo foto anga ia tato fa tanga mai lungo tato penga te fa lang na yo tato ai ngalo ai tama lele mani so alo ma fa na lo anga tu mo sa ilinga manu ya tunu mau pa nga mai tato online shopping lo ya tato au nanga lo fai pa anga fa le fa lo fa tu anga o le Samoa market ia po le asia tu fo ia le tama po ngai man ka ira ka mai ngai va nga le maisamoa.com ia o le tasina o solo ia au nanga maisamoa.com ile fenga fatonga ngo penga te failang ia mo tato fala udo ile ngate masini opa vainga cutting tools homeware hardware chemicals vainga spare parts
ia o lo ua maua lava ma tutoe le sapalai falo fatoanga le tatou fa mati special awane ngalu e lua tatou 30% lo anga tutono tatou falaulua ni fa mati special o le pou 30% karin choose fa luina o lo se lau talanga i lunga ona e anga va ale le 30% lua tatou 2% baenga o pa o vaenga o pa o lo fatawina ma fapawina i le lua se 10% ia ma tatou masini o le upula le mo i luma tatou masini na tolu am te tus all longa winga la all machines so o se tu ainga masini o lo fatawina i le fale o lo fatuanga o lo e mana mie ia i se tau ma tu te tu ina tu em fayono ma tu fatusa em fayono ma tu fatu i lalo lau tau lo e sau mo i ono ma tu ina tu lo se tau fa amali e loto i se o lo e fa tau sangain mai tau mai ma tau te fa tutusa e ma fai no ma tau fa tu i lalo se mai mai ao le numero lo e sau mo e ina i ma fai na e ar fia ma lo lo ia ona fai le ma tala fa tu pitu le aila helping you grow o le ana wa tau na fa lo fa tuanga ma tu te so soni e wati na ia mai ati ma unei ia e fa te tene tu lava le sungo lo tu lai foi ia o le tato por kalamene ia tato no to mo si tato por kalamene le fa tu yanwa ele to uma tanto wa filo inga taimi uma masina uma aso so anga tatalo ia nau to sila mai moa o mai mo fusiwa ia e fai ama puno le au matuli vai ia wa se manu ia mo tato wa tinu ne ia mo fai ia wa o me ari twin e de ngora la tu atu ilalo e ai o tato e fu te ma o langi fa te fu manea o ila o so mala ubia au le tu na te fa fu am fa la manu ia sa o me ia manu ia tele la singa le uta matai le fale malu fafo o fenga ia tato wa atinu ia so lava se vai ngalo e mo mai tato fa sa la un tu fio ne ke lope ia fa manu atu ia tiu te mala singa o mane ia so to fa se fu Samoa ia o le nape ona mai moa mafaafoga mai sio tatou atunuu ia i le feiloaʻiga a le tatou polokalame o le Talofa Samoa mai le tatou ala leo nei le siʻufoga le atunuu ia ma le faleoloa fatuaga ia e mafaifai ona toe mo le isi tatou feiloaʻiga i le vaeasofou i lona taimi masani ma lona asamasani o le asofaraile lea ia ae famanuia le atua i lua faiva ia i lua susuga i aʻoaʻo faaolioli ia ae maisei foʻi ia o le galuega ua totofi ai o lua ai mo le teminei ua tauluga atu ai foi ma le tatou polokalame o le Talofa Samoa manu teleina faiva matiu te o sio tatou atunuu ia i lenei foʻi ia sofaraile maloto ina o fea ai usu po ye ke o te alu atu po le asi la me tapisa mai ngā tai le whare komiti. Whalongo le vaenga lua o le polo kikian malo, la foi wapo e kumkumu e ngā kai. Mana te le ala, awano le leia le si taru sanga ia i mose masini fo i le vidi ai la au, te lo se palo lolo mau i masini yo. Ui papa, ke aru sa o alai vai teli, ili whale loa mo whatoanga, te mawai masini le lei, masini anga ta o oi e kuai. Tai te le lava, o te alu atu lai le whale komiti taru sanga ia, na o ti e lo le i vai teli se i mata i e masini. Fiu mai lo ia tātou la lai funga lei, mai tele wha peasa le longa mo le motu tele i sa la fai. Pe wala au mai fo i numero telefoni 225 251 wha peasa le longa i le 5 pe asia se fo i lunga o penga ta whailangi i le mātou Facebook page. Samoa Agriculture Store Company Limited. Samoa Agriculture Store, helping you grow.